Nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Ong sing khe tini July tal nokha sabrima sal wo sing khe chung joto sipai tongmo dei chini bubagra ni achaimo din tarik sei. Bo no joto jonom ni siphlai tongnaima ba panda wo joto suh a chini Tripura Motha rao, ong khe chini Tiprasa rao bo din bai sal no palaolai ou. Are bo ye tini bo din bai sal palaolaimo ni bsing yo Kanchanpur sub division wo tongnai chini Udoy Reang, bung je maimo jora wo, je yakchuhmo jora wo para khongnoi, Chandipur bai Tauboi Hathai, bo para wo bung para khongnoi, total wo nouhkur noi ketham family, nouh no, nouhbrouh no bung mairung je yakchuhmo jora wo bung ri ou, mairung bai bermai are khe bung ri ou. Ongba ye Tripura raijo wo phaimo nokha bosi 24 pura kaphai ha. Himba aini mkoih baithang bai khe ye keha pho jati ni samung wo bodei khe ye bajama ni bsing yo baihkhouhnai kroi khou ong ye tongnaima wo. Tini raja ni achaimo din tarik wo chini Kanchanpur area wo tongnai chini Udoy Reang, bung no chung joto sipai tong, bung keha actor sei, plus bung keha singer sei. Tini yo bung bodei khe ye jati baithang ba panda wo samung tangmo no nuh ye chung betha khe ye bini sahka wo khakchang ye ma tong ou. Ongba ye bung keha record sei. Bajama ni bsing yo keha pho bodei khe samung kaham tangnai kroi khou. Are bo ye chung siphlai tonglai na, bung keha Tripura Motha ni ching yo bung YTF ni keha Central Committee ni Vice President sei bung. Are bo ye bung no chung bodei khe samung tangmo nuhmo rao le betha khakchang ye ma tong ou. Ongba ye chung tini yo nai ye naiha sing khe chung jati ba panda samung tang ya mani sak ni personal benefit no ruhphreh ye, sak ni bouh to naima no mang se ruhphreh ye tong ou. Abo ni bsing yo Tripura wo tongphaimo bosi 24 kaha, tini yo le aini mkoih baithang bai khe ye, tini Tripura wo record se chini Bru bajama ni bsing yo samung, poila samung ktor tangnai jati no maya ong ye, jati ni ba panda wo bung je maimo jora wo bodei khe ye bsaoh yaphaih ye, jati ni ba panda wo rangkho poicha sphai ye tini emergency kam, yakbroi yakba no bini samung no bera pop bera khaoh ye tini gari hingprei prang naima zaga wo bung souh ye, tini yo mma-mpha lugo proja takhu mkhu bai khe ye pal achouhlai ye bung aboro wo khakchangmo kau sa ye tini yo je bung chuhjam sing bung ri ou. Ongba ye chung snunglai na, samung kaham tangmo no le chung snunglai ya, samung hamya tangnai no se chung snunglai ou. Ongba ye bodei khe bung samung kaham tangmo no chung joto bajama rao ruhphreh na, snunglai na. Ongba ye bo video boro wo ang short khe lamo tong ou, bono nrao joto no nai naima ba panda wo ang taoh video. Acha, boro wo tini July tal nokha sabrima wo, boro wo nrao samung emergency samung yakbroi no bera ye, ro wo kthumlai phaimaimo ni ortho le tma phi sisa short khe chung no sa ye khnarigra di. Khakchang ha. Tini chung joto si ou, tini 4th July, rangzag sal se, chini habagra, bubagra ni achaimo sal. Tini bo achaimo sal no chung ro Chandipur, Gausawa wo chung phai mai phaimo le, bini achaimo sal wo chung achouh ye cake ralai ye tong ya mani, chung khusi khe tong ya mani, chung ro kaya, chuh ya hing tongnai rao. Tini chini ro Chandipur, Gausawa ni bsing yo ita touh chaya khe ma chaya ong tongnai rao, muya khuh ya khe ma chaya ong tongnai rao no chung nangkhruh phai mi se, ro chung mairung bai bermai brao no baoh phai ha. Abo dei khe chung boro paimo ni loge loge wo chung Kanchanchora Gausawa wo pho chung souhnai, saja ni program wo, aro pho same program no ong nai, aro pho chung baoh nai, total wo chung bo panchayat kenoi yo Chandipur bai nini Kanchanchora panchayat ni bsing yo chung total 43 families no chung mairung seba, bermai khe chung baoh ou, jate bo chung, bo bai, bo dei khe no chung raja ni, chini habagra ni achaimo sal no chung palaolai ha, nangkhruhmo bai khe. Acha, khe nini mung khe? Aini mung khe Uday Reang, ang khe taoh wo Keha kau sadi, broi pho sadi. Sadi, ang bono training khe kau, kau broi na. Acha, tre bro, tre phai kadi, phai kadi. Ang kau songnai do, ayo. Ayong tini yo bo raja ni birthday wo nung phai thing yo. Nung tma khakchangma kau sa khnari nai bo no. Bung bel ba be chung gorib no. Bung mairong ri jaha, maikha ri jaha. Ang le bo sino khakchang ha. Nini mung khe? Gopal Jay. Para khe kma para bo? Kanchanchora, Rasman para. Jang chini mobile rao nangphi ma nong hi. Please, could you tell me your name and address? Yes, my good name is Doctor Reshma Reang. I have just graduated from medical college and I am from Kanchanpur, North Tripura. Thank you very much. Thank you. Why you are here and any action plans? Please, could you possible to share your idea? Okay, so as you all know that today, 4th July is a golden day because today our Bubagra was born. And first of all, I'd like to wish him on behalf of everybody of us that happy birthday, Bubagra. We wish you long life and good health. So we all have gathered here today because Bubagra said that during in his birthday, because we want to do some noble work. Because Bubagra said that in his birthday, without cutting cake and without celebrating ourselves, we should give to the people, the people who are in need. So we all have gathered here today to provide rations and dry fish to 43 households under Chandipur and Karamsara Gaon Sabha. And I'd like to emphasize on the fact that I am not politically linked. I just came here because Bubagra is my idol, like everybody else, because he believes in ideology and principle of serving people. And I also believe that serving people is serving to God. So I have also come here, I have joined with everybody, and I have come to celebrate Bubagra's birthday in this noble manner. And as for our future plans, we have not decided, like, what we will be doing, everything. But if everything goes well under the leadership of YTF Vice President Mister Uday Kumar Reang, we will be holding an awareness campaign regarding drug abuse and addiction, because that is very much, you know, happening in our region. So we'd like to emphasize on that area. I would also be collaborating because I am from medical field, so I would be participating in that awareness campaign. Thank you very much. Thank you for sharing your idea and all. Nrao joto YouTube channel wo nai ye tongnai rao no joto khakchangma hambai yaphaih ou. Nrao bo video no joto suh naisao ye nuhsao ye tongnai rao brao sahka wo prathona khe di. Buskang wo pho ha bai jati ba panda wo tre samung kaham tang mainai, tre brao ni ha wari mainai man ba panda wo nrao joto no jan jan Isor no khathoi, jan jan nrao Isor khathoimo no brao ba panda wo prathona khe khruh nai hing ye ang siri se. Khakchang ha.